Na yacaqu o Nicholas Naceba. Au gone ni Welagi, Taveuni. Au sucu mai Suva. 1980 keitou qai toki mai Taveuni. Au turaga ni koro mai na 9 na yabaki. 9 na yabaki noqu turaga ni koro tiko. Ni lako tiko na teitei, na vakarau ni teitei vaqo ni ra musu kau ga yani. Ta teivaki. Oti ga na doke na teivaki, sa ra musu kau tu yani, toso tu ga, toso tu ga, yaco sara vei kau. Na gauna qo na tata sa yaco sara tu i loga kau sara yani. I liu, keimami teitei tu vakavoleka tu ga sega ni koro. Keimami teitei tu vakavoleka sega ni koro, na lewe ni dalo ka lelevu tu ga, na yaqona, na yaqona mada bulu wavu tu ga ke, na yaqona bulu tiko. Ia gauna qo sa dredre sara. Dredre sara me dau bula kina na dalo vata kei na yaqona. Baleta beka ni sa sivia na takau, musu kau, e. Ni keitou sa vakila tale tiko ga na maca ni wai. So na vanua sega ni dau maca tu i liu, sa maca mai. Ira na qase dau tukuna, na wai ya sega ni dau maca. Keitou lai cakava kina neitou water catchment. Keitou cakava sara tu neitou water catchment. Yabaki sa oti ga, e maca na wai ya. O koya sara ga na vunikau sara ga ya, koya keitou taya tiko. Koya sara ga na gauna ga ni tau na uca e dodomo i cake na wai. Na gauna ga e na leqa kina koya release tale tu vakamalua. Ia ko na release ya sa sega, baleta sa sega vunikau. Maca na wai. Bula vakavanua. Kevaka da lai vakamacala, na dredre sara ga. Ka ga sa keda da cakava, meda cakava ga o keda. O ira na qai tu ga ra qai vakarai tu mai. Era na lako mai me check taka tu sa set. Dau tu ga ra qai tu rakavi, stand off tu mada vale ira. Sa kila ratou sa set. Era qai cakava o ira. Au tovolea dua na nursery. Tovolea dua na nursery qo, ko sa tei wavu tu qo ira na vuniasi. Era lako mai ra mai raica. Sa mai ka sa qai raica ni vinaka. Sa vica na nursery sa tevu basika na koro. Sa ra tevu vulica tiko mai na bibi ni noda sema o keda, o keda. Vata kei na vunikau, e. Na ka e vinaka kina ni ra sa kila tu nodra cala. Ia mada ga sa lelevu na tamata ra mai taro tei ni kau. Tara ni au sa kila ni ra sa ra kila tu na leqa ni musu kau sa ra cakava tu, e. Loma ni nursery, au tevu na iasi. Tevu na iasi, au sa qai saga meu vasuka tale mai na veikau, na kau ga i Taveuni ko sa yali. Sa qai tale me kau lesu tale mai, vaka na vesi, na damanu, na kaudamu. Keitou sa qai lai kauta neitou itei, keitou sa qai tea wavoki tale neitou water source. Na vei water source kece e tu neitou qele, keitou saga tu me tou tea lesu tale. Meda tei vei kei Taveuni tale me lesu tale mai na kena tuvaki liu. Sa qai o Garden Island dina o Taveuni qo. Gauna qo, Taveuni sa via yacana tu ga Garden Island. Qo sa kena gauna ga qo meda sa veitauriligataka. Sa kua na levu na taro, ka ga me caka, da kena vosavosataki, da sa tea mada ga. Ko ga, da sa tea ga na kau. Kevaka da nanumi ira na tabagone era oti mai qo, sa dodonu me keda sara na tabagone meda sa cakava. Ke sega, a dua na leqa levu na tarai ira na generation muri oti mai qo. Kevaka da na lomana na noda qele ga qo, na qele ga qo na qai lomani keda. Ya sara ga na veiwekani ko tu kina.